Om Swastiastu. Selamat pagi, selamat siang, dan juga selamat malam. Jumpa lagi dengan saya, Krisna Windu Dharma, di Krisna Windu TV. Terima kasih untuk semeton dewata semua yang sudah mengklik video ini. Jangan lupa like, komen, dan juga subscribe channel ini agar channel ini semakin berkembang. Di video kali ini kembali akan saya ajak semeton dewata semua, penggemar dan juga pencinta lawak Bali, yaitu di edisi Paguyuban Lawak Se-Bali episode Sing Nyak Kalah Makejang Sinting dalam rangka HUT Bali TV waktu itu. Dan di episode yang lalu sudah saya review bagaimana ketika dua grup RJ cowok yang sangat terkenal di Bali, yaitu Akah Canging dan Printing Mas, dijadikan dalam satu panggung. Dan kemudian kali ini kita ke grup lawak Balian Sakti, di mana grup lawak tersebut diisi oleh Cedil, Dadab, Gangsar, Mang Apel, dan juga Suratni. Bagaimana kelucuan mereka di episode kali ini? Simak video ini. Héi. Kat milah natak tas. Petilas ngiwak ka dadi asistén kéngkén ya. Lén pangedé polon ciné magandong ci tasé. Né nak sing dadi ilang anu né komputer data né. Data to? Data-data pasién né makejang. Oh, data pasién macatet. Nyanan opa raga kén anu, balian Pak Cedil nanan. Men. Oh, jani apang seken kuda masuk dina né, pang macatet ditu ada. Ah, né nak makejang né nak, yan buka né, né nak data-data komplit né. Oké, to. Ah, komputer né nak, Ci. Komputer to. Iya. Cak nawang. Yan kéné to. Oh. Né, oh. Enggak to. Yan ci dot pangena goban ci dini nak aluh. Nyidang aé prajani. Prajani nya. Seken. Seken. Jani nah. Nah, gaé cang kan. Gangsar adan ci, oh. Heeh. Usap, cang. Prajani usap. Oh. Kéné bajang. Melian bukan ci, oh. Seken. Dija ci baru dua potrék kan to. Adi berubah goban ci cara tomingsa. Komputer ci usak. Sing, pasti ci berasal dari Hong Kong, Widana. Cang sing ada berasal dari dia-dia, ci ngawé-ngawé, kén. Ah, kéné nah. Kéngkén. Karena raga asistén sing maan mesti ilmu kapa-kapa. Man. Jang to, jang, jang. Kéné, kéné, kéné. Ci lekad ci, ari apa ci lekad? Wih. Lekad cangé. Ah. Di Somo, eh. Somo, Somo, manis paing pon pagé Kliwon. Oh. Somo sing Saptawara ya to. Oh, Saptawara to. Saptawara, bo, Raditya, Somo, Ngara, Buda, Raspati. Oh, uripné moyo, mo palu tutus nem yo. Oh, papat uripné. Papat. Oh, Somo, eh. Somo apa? Somo manis. Manis sing lima ya. Au. Moyo tu patus, ah. Au. Lima apa nah? Lima. Lima jangin pat kuda? Sia. Bisa aja, Ci. Iya. Bakal lima jangin papat sing sia, Ci, kéngkén. Kutus jangin telu. 11. Bisa aja, Ci. Batak hitung muntung jang sing bisa. Jani kuda umur, Ci, ya? Umur cang selaé. Selaé. Yé, selaé. Oh, selaé nganggo duang tiban, 22, 22. Ah. Ah, selaé. Umur ci 45 dini ngenah. Hah? Di data dadi sing uluk-uluk komputer cangé. Kuda ngenah umur cang to? 45. Nah, setiman ya umur cang. Ah, kéné. Kéngkén. Dini ngenah kéné. Ci di umur 55 sugih ci. Seken. Sugih melias, liu ngelah montor, meli kapal terbang nyidang. Bén dasa tiban jani né. Bén dasa tiban. Jani setiban ngalor ngalih 55. Jani 45, di 55 umur ci ya sugih ci. Seken, Kal. Seken. Mimih. Kalau di umur 50 ci mati. Yé. Komputer kuang endung das ditu. Apa to ngagen cang, kadén cang saja sugih di umur 55. Umur 50 mati, buung bocah sugih. Ah, kéné nah. Cang kembali berpikir. Né kenang gitu. Ya, kalau banyak pasien yang datang, iraga maan gajih dari majikan raga, balian cedil. Cedil. Yén di bedik apa pakan? Sing ada. Bisa raga PHK jani. PHK, oh. Ya meli udah mubat. Jani kéné, lagu-lagu Bali sih sedang ngetop. Semua ngetop jani. Yén di Bali kan ngalih gaé bedik maan jak ke Jakarta. Kalau lagu Bali pang ngerti nak di Jakarta diterjemahkan dalam bahasa Indonesia. Jakarta to ngijak di suung. Cang sing nawang Jakarta. Ngijak di suung. Ci betén niwang. Ai. Konden. Konden. Jani baang cang sepatu bungut ci. Nak ke Jakarta. Nang kauh. Oh. Jani bahasa Bali né, gending Bali né terjemahna. Bisa ci bahasa Bali? Bahasa Bali bisa, bahasa Bali. Bahasa Indonesia? Bisa. Kalau men pulas apa bahasa Indonesia? Tidur. Oh. Manyus. Mandi. Yén néngél. Néngél. Ah. Hampir jatuh. Nah. Bahasa néngélé hampir jatuh. Hampir jatuh, nah, wah, coba. Cang sing nawang sih. Bahasa néngél, bahasa Indonesia néngél. Atau kalau sing tawang. Nah, nya apa Peteng bulan ujan bales magrudugan. Ba artiang bahasa Indonesia. Nah, jumun karang. Peteng bulan ujan bales magrudugan. Peteng bulan. Malam bulan hujan lebat magrudugan. Yé! Magrudug apa bahasa Indonesia né? Hah? Magrudug apa bahasa Indonesia né? Dah. Nyén né teka. Né. Nah, nu nama gending né, jero balian Belong beteka. Oh, balian Belong né, né, né. Nu ngartiang bahasa Indonesia né. Bahasa Indonesia cantik. Kéngkén. Mara kad dija ja mara. Kad gradak-gruduk ya. Oh. Ah, gradak-gruduk apa sing kena ban bahasa Indonesia? Bungkul gradak-gruduk kan sing kena ban apa? Engkén ja to. Peteng bulan ujan bales magrudugan. Nah, to apa magrudugan apa bahasa Indonesia né? Bahasa Indonesia magrudugan. Bahasa Indonesia magrudugan né. Makalukan. Sing ada. Nah, jak magruduk mbok orang kayak antonya. Latih, latih. Oh, latih né. Katak dongkang pada girang ya macanda. Katak dongkang apa bahasa Indonesia? Dongkang, katak gedé gitu. Katak tunda nempuk. Cara I Gangsa. Katak tunda nempuk. Dia gembira, dia bercanda. Kungkek, kek, kungkek, kong. Bahasa Indonesia né? Ah. Bahasa Indonesia kung ya, Bang. Kokung kekok, kekung kekok. Bahasa Indonesia kung ini jero kalian. Bahasa Indonesia nih. Kokung kekok, kekung kekok. Kain, kain. Wes, orang tuh nak bawa munyi. Ané nyidang terjemahan, terjemahan sing ya tetep ya bahasa tak keku kekek kengkok apa? Nah. Eh, samut nak malu baliana. Om Swastiastu. Amitabha. Ah. Santai, santai. Narayana. Ya, jenang cie Narayana. Narayana. Om, itu satu kasih. Narayana, Narayana. Hai. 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 Sing ada pasien. Wénten. Wénten nak mapinunas. Masalah. Kén jero lo. Kalau nak mapinunas sabuk. Wis. Sabuk? Nih, wénten sabuk. Gampang. Hayo. Di sini banyak ada sabuk. Sabuk. Sabuk napi? Sabuk. Sabuk kopel. Sabuk kopel. Pegeliak. Oh, gampang. Soalné banyak aé ada keluar. Hah? Iu ngemang pasien itu sabuk. Nah. Nggih, nggih. Mantrané. Mantrané punapi? Pang nyak ngincep si pasienné. Pasienné. Mantrané. Mantrané urip yang. Ya, cua, cua, ayo, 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 ayo. Oh, kulun, Betara ring ninggir raja waring, apa kulun, kulun. Ong talin kalong talin taksu. Oh. Talin kalong. Ijo bolong kemulaku. Aduh. Oh, mula kinting di punapi. Jit ning kena api. Wah, anu, betian umah. Kena umah. Jit bolong kena panah. Wong sidem bayem werdem. Wong yén amah tulangné kutang. Apa lem? Oh, gitu. Oh, ya amah tulangné kutang. Yén amah tulangné suka. Ah. Yén makan tulangné da makan. Ah. Karena karaga liu nepang pasien. Nanging sing mabukti mapan ia bakti. Kadi rasa makita mati. Saya pasti datang. Jangan tonton saya. Oh. Bu, makerin ati né, makerin ati. Ini nengil. Bu, berubah, Bu, pesakti né, Bu, berubah cara kuluk, guys. Aku adalah balian nenggel. Ai! Ya balian. Ai, mai genep enten iki. Ai! Konyol misi botol. Woi. Nyén nyak mubat. Pangengalan mati. Sing ada nang nasi jo pangengal mati. Nyén nyak mubat pangengal seger gitu nake. Wah, balian kéngkén maksudnya. Balian. Jero balian. Gas né ada nak mubat mai nagih sugih. Hah? Jajal dia nas né. Ah. Bang sugih. Bang sugih. Aluh ngalih sugih. Mungkin halo, caranya tuh. Hah? Halo, itu. Merampok. Wes. Wah. Wah, pandingken ya ngaba canang tanding nagih sugih. Raga nu lacur, masa iya bang sugih sing aden raga sugih to. To kan sing kebalian benehné ngalih to. Iya. Lén jalurné to. Kalau ingin kaya harus kerja yang banyak. Oh, gitu. Weh. Ah, juragan ija ya? Masih di dalam. Karena baliannya yang sakti. Lihat di sana ada tulisan pemulung dilarang masuk. Sing bisa maca lah, Nenek. Pemulung dilarang masuk, pencuri boleh. Yén ci tawang nyanan kén jero balian nyanan ada pemulung masuk mai, mati lah ci ya. Ya! Jero balian, jero balian. Lalak luluk jero pongpongan. Sing modaya, titiang tekén jero balian, rauh. Satu, dua, tiga. Aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh. Aduh, aduh. Ibracok caplok terus. Ada nak batis né mau kilit. Eh, nak duka né, nak duka né. Udah macam-macam. Lu sebajuné. Ah. Dados ngekénten harus medal ngekalah tukang pemulung. Aja, aja, aja. Titiang, titiang, titiang angsar. Berapa? Wahai, engkau aja gegangsar. Nggih, sampun titiang. Udah tangkil. Aduh. Napi wénten? Kai pastu janas ci. Ada pastu titiang. Jemak bajon jelek. Salah wong jagjag. Awak tadi. Ah, boleh, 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 mau banding, mau banding. Banding, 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 boleh. Plé, plé, ah. Plé, plé. Lemah. Plé, plé. Baju né, baju. Baju né. Eh, eh. Nyaluk baju betén salukang. Ayo. Adéné iba nyaluk. Duni kéto mé bau. Bau titiang niki orang balian. Nyén ané bani-bani nunun aja ke manira. Ritatkala manira matapa ring Narita. Baik. Pijan ya. Narita. Apa tuh? Narita. Dari pijan Narita. Narita tuh di Jepang, tuh di Jepang. Motapa. Motapa. Miasa. Miasa. Pang tawang. Oh. Iya tuh, motapa. Di Narita. Aja Jepang. Oh, di Jepang. Oh, di Jepang. Saya adalah Balian Sakti. Tamiang. Sakti napi? Tamiang. Tamiang. Apa arti tamiang? Tamiang artiné di jero. Tadi dong. Jero. Tamiang apa? Tamiang. Tamiang artiné jero. Jero, eh? Jero jogan. Ah. Tamiang. Dija cai gangsar maan jelema matengah kula. Eh, saking suwé pun niki. Pantesang kebus kawah Candra Narita, eh. Eh? Pados kénten. Tumbén ada kula. Kula. Nggih. Niki kan anu, ancangan dua. Apa? Aduh. Aduh, ngudiang apa bangké mai? Sar. Sar. Yén kéné suud gén dadi asistén mi. Lu katiba dong. Makongang kembalian. Lu juga kuluk né jero balian bangké ora. Lu kuluk ora. Menang, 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 sampunang duka jero balian. Dot mapastu né. Ah. Eh, dikau da nyongkok bangun. Ah. Macam-macam. majujuk dah. Adin manira aja kentut. Entut. Entut. Diam. Diam. Gangsar. Ya. Kamu ndak punya perikeasistenan. Hah? Dados dija iwang titiang? Kamu adalah asistenku. Nggih, asisten. Asisten. Kan? Ah, asisten. Kamu memang benar gangsar membawa virus kamu. Dados kénten? Uli ada ané begangsar. Gangsar. Gang. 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 Rurung yang cenik. Sar. Sar artiné penyakit. Penyakit yang mematikan. Di rurung cenik. Gangsar, gang di rurung cenik, sar artiné severe acute respiratory syndrome. Ah. Apa penyakit kejut, ya? Ya. Sar itu. Apa penyakit kejut, ya? Ing ngaba penyakit, kula jeneng ciem bener-bener brengsek. Oh, obat ya brengsek. Né, né, né. Yo, jero balian daler. Adi wi ben matakon. Abeh brejane mau wi. Aduh, potongan cara. Aduh. Nyen, nyen. Lok. Lok. Ye. Lo bonsai. Ah. Oné iu ané orang kén maha guru ditu di Gunung Fujiyama? Murid. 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 Murid yang paling tersayang. Aduh, duhai ayuku. Kamu semakin cantik seperti aqua galon. Ini siapa? Saya asisten. Asisten? Iya. Tidak cocok kamu di sana. Sini mau dulu asisten. Ah, jangan. Dang sing ada ngajak kula. Rak bingung adi. Ya, benar, benar. Hai. Jero mangku, kadung caca ada kéngkén. Tenang, kén. Benjahang kal tunjal asné. Ini man pedih. Tuh, ini kan. Nah, ngudiang mangun-mangun nang manirone. Sedang ritatkala matapa, uraikan dengan seksama kepada ketua. Puniki jero balian. Stop, cukup. Kamu melapor. Cukup. Gangsar melapor. Wénten apuniki. Pas. Adek Ayu. Stop. Jangan, jangan. Do, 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 wi, do, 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 do. Apa ya wapi banget? Aget, aget jero balian ngaba penangkal sing gedhe bah. Kéngkén ciné dot ngaé aksén tarepang men kepala. Sampunang, sampunang. Kéngkén balian ini. Dot pang dadi abu dini. Dot pang puun. Yan dot puun tunyal ibu hidup ibu. Wéh, do cacau kéné jero balian. Yén né man pedih, yén né ci makita dadi tengah legit. I Gangsar pidan nak sing kéné jenengné mapastu ya. Pastu, Cang. Jani kenengné jelék mapuaang. Mapuakan. Dugan pidan beneng jelék, jelék, jelék. Diam. Nak ngudiang né ngundang kakanda Dék Yu. Begini, Wi. Dah kadén Wi, kadén kucit. Begini kakanda, gitu nah. Dah misi Wi, begini, Wi. Meyeh jit ngomong. Kakanda. Man. Enyeng budak gemora. Dinda, iya, kan? Suaramu sudah bagus, tembangmu mengingatkan aku ibunda yang dahulu wafat meninggalkan alam yang fana ini. Wih. Suaramu sudah bagus, tetapi lebih baik diam. Curak pada kuping. Kanda. Nih, malah balian sombong nih. Kanda. Bukan sombong, ini fakta. Fakta. Kita harus menetralisir segala bentuk pengaruh-pengaruh dari luar. Sedikit tidaknya harus menfilter kita sebagai umat beragama, tahu akan kemanusiaan. ini nak ada undangan. Tuh, nyén nganten? Hai. Undangan. Ada lomba. Ada lomba. Lomba adu kecerdasan, adu ketangkasan, adu jotos dan adu segala-galanya. Yang diselenggarakan oleh? Oleh panitia, nya kadé adané. Oh, saya sudah tahu. Siapa? Panitia yang sudah mempersiapkan lomba. Hadiahnya memang siapa pun tidak tahu kecuali Tuhan dan aku sendiri. Ais. Sebab tadi aku sudah baca skenarionya. Pokoknya tidak ada manusia yang sempurna. Betul. Kecuali Tuhan. Betul. Dan rokok. Ah. Adi ci bisa ngorang rokok, kita dia Tuhan kan sempurna, rokok. Ada rokok sempurna. Rokok. Ya. Mungkin kalian sudah tidak sabar ingin mengikuti lomba. Mengikuti. Mari kita segera berangkat. Sebaiknya kita berangkat. Siapa namamu? Siapa namamu? Dadap. Dadap Balian Nengel. Sekarang Dadap, kamu pegang tanganku. Gangsar pegang tanganku. Kalau makeber nih. Otomatis. Apa? Ya. Ya, tangan kanan. Eh, mangké-mangké jero balian. Jangan mati lu nyan jepeng. Eh, mangké jero balian. Engkén? Né lulunya nampak dah. Otomatis dia akan mengikuti dengan sendirinya. Pegang tanganku, pegang tanganku. Nah, ya. Ya, Dadap pegang tanganku, ya. Ngidem. Ngidem, ngidem. Ngidem. Eh, sing, sing, bong ngidem. Kedat. Kedat. Nah, jani gi lebang. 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 Jani tinting canjep. Ayo kita tunjukkan. Gangsar asistenku. Kamu tak ubahnya bagaikan sampah, duduk lulué. Ya, juru perintah, kan? Ini sepitku benar-benar sepit mempunyai khasiat. Sekali gijig-gijig, leklok. Yan sing nyak leklok, Ayo. Ayo, Kanda, kita Ayo, berangkat. Kita berangkat. Kita berangkat sekarang. Ayo. Let's go di dalam. Go. Itulah video yang saya review kali ini. Jika Anda suka dengan review video yang saya buat, jangan lupa like. Dan jika Anda ingin mengikuti channel ini, jangan lupa subscribe karena subscribe itu gratis. Dan jika Anda ingin memberikan saran dan masukan untuk channel ini agar lebih berkembang, tuliskan saran Anda di kolom komentar. Selalu dukung seniman-seniman Bali dan ajegkan kesenian Bali. Saya Krisna Windu Dharma. Terima kasih. Om Santi, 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 Om.